kaunti ya Kisii nigo abarigereria b'ekikosi ky'amaboko ase omurobero ry'okunga recognitions of prior learning bagenda takoena na certificate gokia ase bali babwata obumanyi korende batachie ekikosi iky'obonde aho agento gekoba omoyo obwokugenda bya abantu bajwa kali. James Anyoka Mogere ntumire kunu national operation of Juakari association isuna ya sesa ngo assess y'abantu bakora imirimo y'amaboko korwa industry department aiga nigo nari goteba seri tukuri rero abantu baminto ba Juakari banyorire chinga kichinyororo asuguja Kisii National Polytechnic na Kiamwas Polytechnic eyere ego sponsor na Kisii National Polytechnic abwesa abantu ba Kiamwas kitutu cha South na liatirimba ere nyari bari masaba babwenete gochwini asayi banyare ko baba okore gasi y'amahokera cyo bakonya sama tukagoja abantu abatu baje gukora rero assessment n'abantu baminto bari bakonyirwe dera serikali gutuma kibese bakanerete bagakorera banyoje certificate kiraje ko banyora sama tuko kiraje ko bakonya sama tuko arimo tu asenjere ya moyo gukora egasi y'amagoko kero kende kero umuntu akorgiye tenda igako nyore certificate ye kurwaiga aenda yatachi ikiaraji certificate ngo sabukire igo konyiru na serikali witerase assessment yetogokora certificate ya kitu yenye uko nayo ili at least uwe competitive uko nje. Kuna makazi huwa zinatokea za county wanaitisha certificate, kuna kazi zinatokea za nje ya nchi wanaitisha pia certificate, kuna hata kazi za kampuni unaweza pia present hiyo certificate na uweze kuajiriwa pia. Karo moroche sasa idiana iga oyo no yo mobo utachite kirasi lakini nabwate ski rero sili tukulia rero yacha gukora matemu ayacha gukora ya gukora matemu angabunaria balikonya bali kirasi bagosoma lakini utanya gosoa kirasi lakini bunare iga okuretire orosirie gento kelimu no lio lenge kirasi na intu twarorire twaene kiri ntubona nchende assessor na ntubwata industry expert na verifier twachire kwene kinga omwanafunzi oyoga nabwate ski yera guchikokorera abana inji sikaria omubere bo musacha oyo mubwe myaka yegatwa Zakaria kutoka ase